Yog los txog ntawm txiv laus nkawd tsev lauj, qaib dib mas coob kawg kiag. Qaib dib, qaib dib. Tsis quaj li, nws ncaws ib ce tsis quaj. Nrog yawm nyob lawm xwb. Tsis nco nam thiab iv li los? Kav liam tsis nij phoj thiab mej li os. Tab laj Cheem Kham na, Cheem Kham Phaj Yaus. Pais saib, yog qe ncuav. Cov no muaj khoom siav yog. Es txhob dhuav mas yuav mus rau lawv noj mas koj dhuav na. Tab sis dab tsi kawg, niam dab tsi kawg lauj? Niam, neb noj dab tsi kawg? Noj pob. Ua, tuaj los lauj. Peb los txog hauv txiv laus Ntxhee thiab tais Yeeb nkawd tsev no ces ntawm no tais Tswb thiab txiv laus Kom nkawd kuj tuaj, nkawd xa wb tuaj no thiab ces peb los muab hluav taws me me ntawm nkawd no es nkawd tseem ua ib pluag mov rau peb noj thiab peb noj nqaij qaib na, qaib yug na. Los noj mov. Zaum no los tau. Kuv zaum pem no lawm. Es tus npaj has tas meb tuaj lug saib ib ces ntsug ib pluag mov ces ua pluag mov peb noj no kuas meb lug saib ib tuaj muag no xwb ces ua tsis tau ces tsis muaj sij hawm thiab ces txhob tu siab lauj. Ces nej nuav xwb, zoo qab kawg li os. Ua li os, nyob nej.